Etu bemar hoi kena moi thaki jaise, moi la maiki tu moi ke nohoi kena bacha tak bi morom nokuri kena moi jon ke chari kena jai jaise. Etu apni khan dikha ase moi la bacha, 3 sal bacha. Aro moi tu etu moi la bemar tu moi nijor bhat sat tak bi banai khabo napari kena bacha loi kena enika. Hey, sathi khan, sob bhal ase na? Acha, apuni khan jane ase, moi laga video sai ase, nohole moi laga update tu kinika jai ase, apuni khan sob jane ase. Hoile moi enika bemar manu laga video nabana tu olop gap hoi kena ahi jaise. Kile kunba tu YouTube channel laga naam alag na, etu nishina nokuribi, utu nokuribi, nijor laga field te berabi enika. Hoile moi ketiaba biya napai de na. Apuni khan para eman moi ke support kuri kena eman tak uthi kena ase. To kile apuni khan ke biya pabo? Hoile bi koa nishina, aji laga problem nishina enika. Tai laga naam tu brother Hetoshi ase na, brother Hetoshi. To eman dukh pai kena ase de, sabi na tai laga ghor kinika hoi jaise. Khuri nishina hoise, machis kati nishina hoise. To story tu tai hi kobo, kinika bimar hoise, kinika ase na, hoile bi moi tai laga background story olop short para koi dibo ki, tai bacha time para ama baba morise koise na. Ena hoina ini ama baba nathaki kena enika nijor para uthi kena shadi kurise, to eta tai laga chokra etu ase, ekta he ase. Ena hoina tai bimar ulai ja piche te, tai jita etu bimar tai logote ahi jaise, tai la maiki bi tai duijon ke chari kena polai jaise na. Ena hoina etia tu tai duijon ke sabole kun bi nai. Baba enika, enika 24 hours enika thake koise. Bitor te nari khan para ghao ulai kena na, khabole napare, latrine kuribole tak bi napare kena. To etu khan story tu tai kobo. To etu ghor te juntu renting te bohi ase, etu tak bi malik khan para tai ke rent nadi kena bohibole di ase koise. Eman bishi khushi paise moi etu huni kena na. Aro malik khan ke bi Isor para blessing dangor dibo koi kena etu biswas kuri ase. Plus kapra sapra bi tai khan dhulai di ase koise. Bhat sat bi tai ketiaba olop bhal hua time te tai banai, nohole tu malik khan para enika khila ase koise. To etu kam kuri kena thaka tu etu ketia bi waste nohobo. Etu tu double blessing pabo. Etu karne etu malik khan ke bishi thanks janai di ase. To etu ase olop tai laga short background, bishi nakoi dibo moi. To brother, apuni kinika hoise, kinika hoi ase etia na? Aro Dimapur te kot kot treatment loise, nohole bi kinika result paise, etu olop explain kor. First Isor ke thanks di ase. Aro etia moi la bemari tok apni khan ke moi kobole ase, etu moi la bemari tu kinka start hoise koile, moi tu maiki noloa time para hi nari biya hoi kena operation kurise. To bhal hoi kena etu piche te moi maiki loi kena aro bi 3 sal, 4 sal enka time te moi etu nari bemar tu aro same reaction hoi kena bikhai kena ulai jaise. Moi baba nai, ama nai, bacha time para moi baba ama nathaki kena aha laga ekta manu, dukha manu, din te hajira kura, aji khabo, aji hajira kuribo, enika kurina aha manu ase. Ami ketia etu bemar hoi kena, etu bemar hoi kena moi thaki jaise, moi la maiki tu moi ke nohoi kena bacha tak bi morom nokuri kena moi jon ke chari kena jai jaise. Etu apni khan dikha ase moi la bacha, 3 sal bacha. Aro moi tu etu moi la bemar tu moi nijor bhat sat tak bi banai khabo napari kena bacha loi kena enika. Etia tu bishi dukh bohibo napare. Aro bhat sat khaile latrine kuribo napari kena bhitor te kamre aro joli enika kuri kena moi eman dukh pai kena baba nai ama nai kun manu modot kuribole kun bi nai aro enika kuri kena moi bishi dukh pai kena ase. Age te brother para bi koise hoile bi etu moi kote ase etu ghor bi malik para phir para moi ke rakhi kena ase aro moi jun kha laga tak bi malik, ghor malik para banai kena moi jun ke khila ase. Ami ke sabole manu kun bi nai. Aro kun ke bi moi ke modot kuri dibi kobole manu nai. Etu para moi to moi enika dukh pai kena ase. Apni khan morom kuri kena moi itya to Dimapur para treatment lui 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 kena eku kuribo napar hoi jaise. Bemar mane bemar tu etu para napari kena bahar te jabi koi ase na? Doctor khan para koa tu. Oi. Moi itya tu yate para napar hoi jaise. To alag jaga te bahar te jabole kotha kuri kena ase, hoile bi moi kun ke bi kobo napare, kun ke modot mangibole napare. Baba ama nathakia manu, ghor manu nathakia, sabole manu kun bi nathakia na. Enika dukh pai kena ase, apni khan morom para moi ke morom kuri kena moi laga operation kuribole karne please apni khan sob ke moi choi kena koi ase, moi ke modot kuri dibi aro moi la video etu share kuri dibi alag manu ke bi, please morom kuri kena. Ami bishi dukh pai kena ase. Ami ekla dukh nohoi kena moi tu bacha bi sabi eman dukh pura moi logote dukh pai kena tai bi sabole manu nathaki kena moi enika hoi jaise to. Aji apni khan para modot kurise koile moi bi jai kena bahar te para bhal para treatment loi kena bhal hoi jabo koina apni khan ke modot mangi ase. Etu karne please morom para moi ke kiman jon sai ase modot kuri dibi aro moi la video bi share kuri dibi morom para alag alag manu ke. Aro moi ke poisa bishi lagi ase moi ke, aro aji apni khan moi ke modot kura nai koile moi tu eku rasta nai. Moi ke sabole manu kun bi nai. Etu karne moi apni khan ke request kuri ase, morom para kiman jon sai ase Naga manu khan, moi ke please help kuri dibi de koi kena moi request kuri ase. Chalo, thank you so much, brother. Koa nishina bimar tu bitor te ase. To moi khan tai kineka bimar hoi ase, etu tu dikhibo napare, sabo napare na. Hoile bi khabo napare, aro latrine jabo napara laga dukh tu, etu kun bi, etu tu bhabna kuri sabi. Na nohoi. Moi khan la life te bhal para khabo napare, aro bhal para latrine jabo napara la bimar tu aro ki koi dibo? Etu para sabse biya bimar tu ki koi dibo na? Tai la bitor laga nari dangor wala tu, etu gao la ase koise tate na. To plus tai bimar hoi ase, bikhai ase bitor para, bohibo napare. Din te painkiller tinta charta khai ase koise. Aro etu kidney khotom hoi jabo to, na nohoi? Etu karne morom para, etia brother para apuni khan ke ki details ase, sob koi dise. Eti Dimapur para kiman bar treatment loise. Kunba manu para morom lagi kena 1000, 2500 enika dia para, tai etu poisa loi kena Dimapur pura berai ase koise hoile bi, etu tai la bimar tu bishi deep hoi jaise, mane bishi purana hoi jaise na. Etu karne etu tu naparbo, Guwahati nishina te jai sabi enika koa hisab para tai apuni khan ke, jodi apuni khan para tai ke help kuri dise koile, poisa olop solop hoile bi ahise koile, to tai etu poisa loi kena Guwahati enika te jai jabo bhabi kena apuni khan ke help mangibole ahise. Plus nijor laga control, nijor laga gao bi enika bimar hoi kena, nijor ke bi take care kuribo napari kena ase, etu opor te eman chutu bacha ekjon ke loi kena bohi ase. Etu tai la problem tu moi khan sob buji di ase na. Etu karne moi tu eku tai ke dibo nai, eku dibole napare, hoile bi moi bi prarthana kuri dibo, apuni khan bi tai ke morom kuri dibole karne na. Aro koa nishina account number tu, scanner tu side te di kena ase, apuni khan dikhi ase. To apuni khan prarthana kuri kena 1 taka hobi, 10 taka hobi, 100 hobi, apuni khan kiman paribo, etu 100 nohole etu 200, etu 50 rupees, 100, etu pura brother laga life bachabole apuni khan logote help mangibole ahi jaise. Moi aji tu sorom nakhai kena na. Etu karne poila apuni khan kinika manu ke help kuri kena ahise, enika brother ke bi help kuri dibo koi kena dangor biswas apuni khan la opor te rakhi kena ase. To koa nishina apuni khan laga update sabo, eni kiman ahibo nohole bi kinika hoi ase, enika olop rukhi sai kena 2 din 3 din piche te brother ke aro moi ahi kena log kuribo yate para na. To brother tu actually Burma Camp te thake na, tai phone nai. Phone bi tai bimar hoi kena yate rakhi kena guma time te manu para ahi kena uthai loi jaise koise, chor hoi jaise koise na. To dawai kinibole poisa bi nai aro etia kot para phone kini thakibo na. To phone bi nai. Hoile bi jodi apuni khan kunba tai ke contact kuribole mon thakise koile tu contact number tu moi screen te display kuri di kena ase, tate phone kuri lobi. Etu moi la number ase. To moi exact location tai laga to apni khan ke koi dibo na. Aro plus etu number bi GPay bi ase de, hoile bi limited ase ajikali tu na, etu karne para tak tu etu scanner te kuri dibi. Hoile etu business account ase, etu limit nai na. Etu karne morom para enika brother ke help kuri dibi koi kena request kuri ase. To aji moi laga video tu yate para he end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi laga next video tu log kuribo de cho. Bye bye.